Tini chwng khub guruttopurno koyekta bisoi loi alochona khaina bagwi norok bai ma achuklaikha. Abo wngkha Tiprasani bobisotni bo ki oro Tripura bo existent wng tongnai da, naki komor thanai da, aboni bisoi loi sanani bagwino chwng oro ma achuklaimani. Ek number khe wngkha chwng 2009 ni siming oro Tripura rajyo o Tiprasa rok komor thangsinai, jodi statehood manya khai hinwi chwng Tipraland demand khai akoi songram khailaimani. Kintu poroborti somoi nukha je NC Debbarmano president khai akoi chwng nohor laikha. 2017 o khai chini birat bipul bhabe jonosomorthon chwng makha, kintu chini NC Debbarma aphuru jebwi karjokolap khai tongkha, bini activities nugwi chwng 2017 ni March o chwng masa khe masa thwi phan thanai, tobo mwtwi khe sorojontro tongo hinwi phaimani. Aphuru chwngno borok buji buya. Hwnkhe bo nukha je chwng je chinta khaimani, chwng je babuna khaimani, bini somporke chinta khaima, o nangkha 2018 tangkhai nini Tipraland koi, nini Tiprasa no protection khaina koi, ADC ni ha no protection khainani koi, bo BJP bai thang ako montri chaikha, montri mangni mangkha, Mevar Kumar Jamatia hwnkhe NC Debbarma. Nukha je nini montri chamani pore o je land jate separate state ma rinai chwngno, hwnkhe chwng komor thanai, aboni kuno kok thaisa ma sajakliya. Hwnkhe poroborti somoi phai sobaikha chini Bubagra hinwi khoroksa. Bobo hinkha je abo land bai simi wngliya, Tipraland kha bo chikon dabi, chwng Greater o thanglaisinai hinwi sabaikha. Hwnkhe joto Tiprasa ek wnglaikha. Ao chini Bubagra hwnkhe abo teibo kotor jat, teibo kaham jat hinwi. Kintu bini bo 5 bosor thangma pore nukha je bukubu kichu kwrwi. Bini mungno sana thangkha khe Greater theka nongkhorwi constitution o phai sogwi, constitution o phai sogmani pore khai nini tamo historical agreement o phai sogbaikha, kintu Tiprasa rok, bikra rok, rang ri kwrwi rok, protection maya rok, ajak na ajak kwlai tong tongkha. Oboni bagwino tini land protection khainani khaimani sara Tripura o chwng borok nai kha, nini Sabrum hindi, Bilonia hindi, Kanchanpur hindi, Dharmanagar hindi, Kailasahar hindi, yango Ambassa, erpore khe Kamalpur, even nini o sodor elaka porjonto tabuk chini jonogonno bagwi, ha ni bagwi kono protection kwrwi kha. Diner por din emon bhabe nini buini jati hap tongkha, aboni bagwi kebo kok sanai kwrwi kha. Aboni bagwi nini ekta dorkhasto, ekta SDM thangwi kiya tiya kok sawano, nini DM ni aro thangwi kiya kok salaina abo kebo kwrwi kha. Je borok rok kotor kotor kok sanai rok tini pechar tholo soto soto ADC area o borok hap tong tongkha, kintu tu sobdo kwrwi. Yang saka saka kok kotor kotor salaio. Yang Tiprasa khe je orokkhito, surokkhani bagwi heman tak orokkhito wng tong tongwi kha. Aboni bagwino chini je main wngkha tongmani, dabi tongmani, chwng je land tongmani le chwng chini rijak land tongmani chwng rokha ma khainai, je tak porjonto borok tongmani abono chwng rokha ma khainai. Nini land ni kok thangkha, land kono jaga ADC area o jotto jaga sara Tripura guri naikha khe hano hablaio, twi jemon nini watwi wakhai, twi torkha khe jemon hom sakano homkhai phaiya koi yang koma hai, ebong nini ekta wave kawi, ekta dheu kawi akoi ADC area no dokhol khai tong tongbai kha, kono protection kwrwi. Ditiyo kotha nini borok, chwng borok bangkha chini oro osikkito, borok buddhi kom, olpo, boni Simple, bo bisi kuno bejal soiya, a borok rokha khaina khe bini bishesh bhabe ekta surokha reserve dorkar hinno chwng o Tripura o borok ta hapitun. Abdi hino chwng bare bar chwng demand khai phaimani. Kintu nukha je jokhon o jaga saklaikha, central government saklaikha, abong simi le CAA oro nini abo effect wng sinai, karjokori wng sinai. Chini borokni pokho theke tak jara Greater Tripura ni kok sanai, jara chini ha, chini sason ni kok sanai, jara land ni kok sanai, kebo mungsa phano perya. Obono to nukha je chwng wansa phano chini Sudhir Rai Barman no samani nukha. Mo somosto kichu khai tongmani chini oro chwng ses wng thanai. Bong mo vote ni, voter ni ekta wngkok khaina bagwi se bo khai tong tongo, sabdan. Bo sahoka Tiprasong sotorko khai rikha. Nok ses wng thanai hinwi. Othocho chini jara kotor kotor hin nijino khub sinai hin hinai rok. Ebong borokno Tiprasani, Tiprasani, bono tamnani thikadar, thikadar hini hai tong nokha. Borok baje tei kebo saimai hai khe sanai rok o somporke kok thaisa sanai kwrwi kha. Aboni bagwino chwng tini mo je press meet abo ma dakungmani. Chwng biyang thanai, boro tongnai, chwng ki protection wng sinai da, chwng ki pai thang sinai da, boni bagwino. Nini aphuru chwng khnamani tabuk je dol phainai rok, Motha wa nini somosto kisu jara khub kaham khe nijino jahir khainai rok bo sama ja chwng phai khe somosto je BA pass, MA pass, Tiprasa rok jara klai tongnai, borokno chwng chakri rok rwnai samani. Abo kono kisu nukjak liya. Ekdom zero. Nini soto soto klai tongo tini tabuk general line o twlangwi pornai rok chakri maya gwja. Jara o nini engineer, tinjiniar, doctor, doctor jara technical line pornai khe borok nijini merit bai bibhinno jaga thangwi khoroksa khoroknwi chakri man tongo abo se kok kha. Bongni bagwi jara jubok, juboti chakri bakri maya, bong bobiswt bo ondokar. Ditiyo kotha, nini youth, je youth rokni bagwi bong do wngkha dorkar, bongni uparjon dorkar, bongni nijini yakung bwsana bagwi ekta kisu dorkar. Do nwng chakri bakri, sorkar chakri bakri rimai phle nwng o jaga bibhinno rubber tongo, rubber ni karkhana tara khulogwi bongni ekta bebosta khaina dorkar. Kintu je kotor kotor kok sanai rok, borok kichu khai manliya. Ekdom nuksukha je ekdom zero o thang tong tongo. Hingke aboni chini swngmung khai wngkha. Oro tabuk Motha phaiya koi 2024 ni borok ekta central bai chukti khailaikha. Chukti khailaikha, chukti khailai saka je norok chwngno 6 mas naidi. Chwng borok saka je chwng Greater Tipraland sama abo riya phone hi khwnao. Borok bising salaikha. Ulo khe constitutional solution ni salaikha. Abo bad thangkha. Ulo khai nini historical agreement khaiya koi, chwng tabukle Tiprasa ni somosya somadhan khaisinai, norok 6 mas nasingdi. Kintu 5 mas, 5 mas running tongo. Borok mo wngkha bo March ni 2 tarikh o khailaimani chukti. Hingke nokni chukti, nokni kok, nokni somosto nugwi Mothano chini bubagrani netritwe borokno kokno biswas khaiwi hajare bijare lokho borok bongno vote rikha. Vote riwi tini o jagao bubagrani bibijwk kusu wngkha khwnao. Borok samani tongo chuktini pore tei kuno kok chinta khaina kwrwi, kuno chinoni bepar ya. Nini BJP ni chini bo a kokno, Motha ni chini bo a kokno, chini borok no rohor khaise, o chukti no wngkok khaise, karjokori khai khaise, chini tei kuno chinta khainani kwrwi hinwi. Kintu oro nukha je, oro 2 tarikh o jeta chukti khailaima borok sabo joint working group ba committee khaijaknai. Hingke tak 5 mas to running tongo. Tabuk Jehetu nono o chukti ni kok sawi yakoi, abono kaham kai bujoga koi, borok bui sugui, borok asa khai yakoi nono vote dima ba. Jonogonni bo mo odhikar tong ta. A committee tak tam khai tong. A committee kha khajak ka. Jodi khajak ka hwnkhe a committee ni chairman sabo, member sabo, borok tei ek mas tong suo, ek mas ni bising twma khainai. Aboro somosto kisu poriskar jonosadharon bujuna bada a jaga o nono wngkok hai kwchari toni borokno ekta wngkok hai toni au khainai, khai tongo aboni sai wngkok kwrwi. Nokni kok je samani, bishes kore Mothani borok nini agreement wngkha Greater Tipraland kok borok da borok saka, constitution saka, kintu tabukni abole ma saklainai, ma saklainai. Abono jonosadharon theke chwng jotono abo sai manani naio, abo se kok khai. Hwnkhe tabuk last kok khai obono chwng kisa wngna muchung mankha. Chini phainai din boro bhoyonkor din, bipodni din phai tong tongo. Jebe hajare bijare borok hap tong tongo. Soyong wasa phano Sudip Rai Barman saka. Ebong aboni somosto kisu saimani phano, even ani colleague kuto, ani advocate masa ang bai logi tongnai bobo saka. Bini dekhe amra dekhe pattai paitam na. Jebe Bangladesh theke lok dhuktache. Bo niji se borok se sai tong tongkha. Bahai khe phaikha hima borok puila sakang phai phun bongni to orono oro Bangladesh somosto borok oro tong tongo. Bongni mama, kaka, tamo, tamo hinwi jai tongo je puila atika hapai phun. Taka sudu abo liya. Jara Bangladesh ni bwskango phainai bono leader. A leader no phai rom phai phun. Rom phai kha kai bo je samang khai phun. Ulo khai bini yaktwi no nini Aadhaar card, I card, je somosto card aborok borok khai ri phun. Abono ano adino bo wansang twi phano sama se. Abono belai boyongkor hin sama se chwng. Na ha ma rwknai, na borok ma rwknai. Ulo khai chwng ekdom chini kichu tongliya. Emon khe chwngno tongni khe ADC khai nini CAA wngya phun hinwi. Jokhon loko songkha, loko gonona wngphuru, nini ADC bad ya, ADC bai mo state, wngkha alada alada khaijak, abo samogri bai jotono Tripura jonosongkha no se khaiya koi, nini ekta bwswk percentage abo nini gonona khaijago. Tamni hima nini 2026 o nini, o, wngkha wngnai, delimitation wngnai. Aphuru khe prokrito jonosongkha goni khaijaknai, nini koita seat, ani koita seat. Aphuru emon obostha phai sokphainai, nini jonosongkha onujayi 10 ta rogo phai sokphainai. Aphuru khe nini tam tongnai o jaga o. Ta 20 ta o se kichu khailai manlaiya. Nwng borok hima swngjak niya, nwng je o jaga ekta party khai tongo Tiprasa rok. Nwng nini Tiprasa rok sartho tong tongo. Nwng bo machaya, ma nwngya, nini bo rajnoitik odhikar, nini bo financial odhikar dorkar, aborok kichu goino khaijak niya. Ang bagwi chini IPFT wngkha Tipra hani pokho theke chwng ekdom o bobiswt uansugwi khai phaimani. Takhurok bukhurok no kisa mana bagwi, samai no MLA mana bagwi, montri kisa manani bagwi, MDC mana bagwi, aro EM mana bagwi ta wngkolai hinwi. Ang bes koyekdin age bar bar sao ani loge tongnai norok atwi ta wngkoli hinwi. Khaina khai phade ekdom prokrito khailai di. Khaiya koi jaga sokha hwnkhe nwng jaga sok, oboisoi ma sok sokrina bo mayani kok ya. Hwnkhe Tiprasa se paithanai. Aphuru montri, sontri, MLA, temla, MDC aboni kok se rwkha, kintu borok samoyik manani bagwi khapung mlaio. Abtwi khe kintu Tiprasa rok tei thang manliya. Abo bagwi chini Tipra hani pokho theke chwng chini kobongno naiyo mo se kok. Phadi niji to ahai khe bachana, ahai khe bachana, jara netribrindo no kobong mani ta. Somosto kisu yakarwi chwng Tiprasano, Tiprasani bobiswt, Tiprasani jonosongkha, Tiprasa tabuk ADC ni khak rijakmani abono intact narwklaiya, aboni bagwi nokhor baisidi. Nwng oro nukha, jara besi besi kok sanai, jara besi besi nijeno kwrwng wngkonai, bo se belaino tlang thango. Ulo khai nini je samani kokno emon khe jonosadharone abar teisa uposthapan khaio je, "Ao, Abo wngya mo se lama hinwi. Abtwi khe thoke thoke langwi chini Tiprasano mwswk tubphaiya. Kintu borokno bo chwng ang sara sotorko khai rwna naio. Abtwi khe norok jespan thoke, thokena manthun, ulo khe thokena borok pha maniya. Tiprasa to tonglak, ha bo tonglak, Tiprasa bo tonglak. Abo bagwi phadi takhuk rok bukhuk rok, jara Tiprasani bagwi, Tiprasani somosyani bagwi chinta khainai, jara hani bagwi chinta khainai, jara prokriti no, mo tabuk je gobhir somosya Tiprasani, ebong phainai 26 ni je somosya abo chinta khainai, phadi jotono ekni nokhor laisinai, phadi phaibai di. Oi, tabuk tei kaisa, tei kaisa, tei kaisa, oro tam nukjak kha hinba, oro mokokno, oi, ma, obosoi ma sanai, bai khe mani ni. Oro joto sutto, sutto chikon chikon dolno tabuk BJP bai kwrwngjak. Kono party kwrwngjak kwrwi. Nini Motha hindi, tabuk TSP hindi, TSP hindi, ebo TPF hindi, IPFT hindi. Joto se nini INPT hindi. Joto se nini BJP kwrwngjak. Ek kothai sana thangkhe borok bisi BJP. Hingke tak borok tam chalaki khai tong, abo jonosadharon sai mana bata. Yang sorkari tongo, nini khomota buk khai tongo, somosto kisu chai tongo, yang khe alada alada khe chikon chikon khai, ekta songothon khai sristi khai tonwi kha. Borok saiman tongo mo, ko besi din tike nai amo sorkar. Mono somosto kichu chawi nungwi akoi ekdom sukrup bai kha hwnkhe ni bekereng bukurung kusu bai kha hwnkhe kwrwi kha hwnkhe borok teisa thogwi somnani bagwi o sudo sudo khai tongma se, orthat nini bektigoto sarthoni bagwi se abo khai tonmani. Nwng BJP kwrwi kha, BJP sorkar kwrwi kha, TPF hinwi bo thangkha, TSP hinwi bo kotor kotor kok saisinai, bo Motha hinwi kotor kotor kok saisinai. Abo to, abo jonosadharon bujana bata hima chini, jonosadharon abo saimana bata, ebong joto jonosadharon sotorko wngnani bata tagle phaiso phaikha. Chwng aswk din tongmani chini mo Tipra ha party. Chwng na kuno sorkar thango, kuno sorkari chao, kuno sorkarni labh khaio, chwng nahamung maya sa tai oroni kuno jaga chini bektigoto sarthoni bagwi chwng bo khailiya hinwi chwng oro achuklai tong tongo, 9 ni simi achuklai tong tongmani. Kintu o 9 ni simi jeta dabi kasamani abono bibhinno chalaki borok phaiya khe abono phunukya khe sudu matro sorkar bektigoto sartho khaina bagwi mwswk hinwi sablaiya. Hingke tabuk last o kok mono sanai je, takhuk rok bukhuk rok, jara kubui kubui no jatini hamjaknai rok, ha no hamjaknai rok, somoi tabuk bo tongkho, chwng asa khaio, ADC area birat ekta kotorma jaga, a jaga o tabuk nini twi kuak twi kuak tongo, Bangladesh ni phai hablai tong tongo, abono rojo no mokol noi tongna, nini chwng pai thanani wngkha, ha pai thanani wngkha. Ebong 2026 boyongkor din phai tongo. Jodi lok songkha onujai aphuru seat baglai kha khai, chini oti matrai komi thanai. Abo bibhinno dik ni chinta bhabona khaiya koi, phadi teisa jara prokrito bhabona sartho tiyag khaiya koi, moni bagwi songrang khaina muchunai rok ek khai chwng khailai ani chwng Tipra ha. Obono ahban khaio nini at least ADC area no ekta statehood khai rwnani bagwi. Aswkno takhuk chwng chini tini songkhipto samung oro paikha.